Einu sinni var 14. þáttur, 15. öldin á Ítalíu. Vorið eftir Botticelli tákn endurreisnartímans. Grískir fræðimenn sem flýðu frá Konstantínópel undan Tyrkjum fengu góðar viðtökur í Flórens. Prentlistinni fleygði fram og hún átti einnig drjúgan þátt í að breiða út hugmyndir húmanista. Hvað var húmanismi? Endurtúlkun fornra rita sem voru einu menningarverðmætin sem leyfileg voru utan guðfræðinnar. Menn þráðu sjálfstæði, fullkomnun og einstaklingsframtak. Kennisetning Pýþagórasar að maðurinn væri kvarði alls tók gildi á ný. Menn gátu stýrt örlögum sínum. Öldu fyrr höfðu Boccaccio og Petrarcus lofsungið lífsgleðina en Dante grúfði enn í miðaldamyrkri. Giotto málaði mannsmyndir og Donatello vogaði sér að sýna nekt mannsins. Þarna eru þið. Kom inn. Halló, sæll félagi. Þetta handa mér? Já, gjörðu svo vel. Bless á meðan. Bless. Viltu þetta? Já, því ekki það. Já, já. Flórens á 15. öld oft líkt við Aþenu Periklesar, enda hafði annað eins safn stórmenna ekki sést þar í 20 aldir. Árið 1469 ríkti Lorenzo Medici yfir Flórens. Húmanistinn Vicino ræddi Plató sem margir teiknuðu eins og guð. Í vinnustofum málarans og myndhöggvarans Verrocchio var lærlingurinn Leonardo da Vinci að hefja nám í höggmyndalist, bronsbræðslu, vegagerð, virkagerð og málun. Fyrirtak. Leonardo á að baki 3 ára nám. Strákurinn sveimir efnilegur. Verrocchio dáði fríðleika lærlingsins og ákvað að hann yrði fyrirmynd Davíðsstyttu. Þetta svo fallegt. La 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 la. Álúnsalinn sagðist ekkert eiga. Hann búinn með byrðirnar og íbúar Volterra vilja ekki semja við okkur. Álún efni sem nauðsynlegt var til frágangs vefnaðarvöru. Vinstri hönd, hægri hönd, svona! Hvað til ráða? Góð dag! Án álúns getum við ekkert gert. Tölum við ræðismanninn. Leonardo fer heim að loknum vinnudegi hjá Verrocchio. Hann eyðir ekki tíma í að matast og tekur til starfa. Hann staðráðinn í að læra allt og skilja allt. Hann heldur iðju sinni áfram langt fram á nótt.
Á Ítalíu á 15. öld urðu 7000 uppreisnir, byltingar, borgarastyrjaldir og aðrar styrjaldir. Morð urðu svo mörg að ekki nokkur leið að kasta tölu á þau. Hefnd! Hann heiðursmaður og stendur ekki í vegi okkar. Hann veit að vefarar geta ekki starfað við þessi skilyrði. Vilja hann ekki afhenda okkur vöruna, verður það að leita hennar sjálfir. Ég vil gjarna hrista upp í honum en gæti hann ekki móðgast. Hann ekki svona voldugur, sleppum honum bara. Ég ekki sammála hlunkur. Þú mátt trúa því að hann veit hvað hann vill. Tveir einn. Við borgum skatta og skyldur. Eiga yfirvöld þá ekki að vera stéttarfélaginu innan handar? Jú. Ég vil endilega hjálpa ykkur, kæru vinir. Hlutverk mitt að gæta hagsmuna stéttarinnar og þið getið treyst því að ég tek málið föstum tökum. Ja, við björgum þessu og Lorenzo frá Medici verður við kröfum ykkar. Það eitt sem víst Þetta sérðu. Volterabúar neita að selja okkur álón og án þessa getum við ekkert gert. Sækið hann þá sjálfir. Málið leystist snarlega. Það þýddi ekkert að deila við Lorenzo af Medici. Leonardo, ljúktu við engilinn til vinstri. Verocchio dáðist svo að málarahæfileikum Leonardos að sjálfur hætti hann að mála og helgaði sig höggmyndalist. Síst vildi Leonardo særa lærimeistara sinn, sjálfur lauk hann aldrei við neina höggmynd. Var það vegna þess? 3, 2. Ég fór mannavillt. Dag einn fóru Lorenzo frá Medici og bróðir hans til kirkju. Samsærismenn voru sigurvissir og ruddust til hallar furstans. Hvað tók þar við? Næstur! Næstur! Samsæri Sixtusar páfa gegn Medici-ættinni fór út þúfur. Þessir atburðir höfðu áhrif á hinn unga Leonardo. Hann teiknaði einn samsærismanna, Bernardo Bandini. Síðan fór hann til kirkju hins helga Kross til að líta á verk eftir Giotto. Botticelli, vinur hans, var í Róm, lærimeistar hans Verocchio í Feneyjum. Þar vann hann að höggmynd af Bartolomeo Colleoni. Leonardo hélt einn áfram að nema allt sem vakti áhuga hans, en hann var svo fátækur að hann varð að leita ásjár furstans af Milano, Ludvígs Sforza. Góði herra, ég hef gert ótal tilraunir og vil greina í þar ágæti frá niðurstöðum þeirra. Ég kann ráð til að sigra hvaða virki sem Ég á líka alls konar handhægar og léttar sprengjuvörpur og vopn til sjóorustu. Ég get byggt varða vagna sem komast gegnum víglínur og tortíma þeim með skotum. Á friðartímum ég liðtækur arkitekt. Ég kann allt sem hægt að kunna í málaralist. Ef ég væri læs á Plató, hugsa Leonardo, þá væri ekki farið með mig eins og loddara. Tíminn líður fljótt. Góðan dag, Mr. Pétur. Petra. Pési! Gaman að sjá þig. Ég vildi einmitt sýna þig svolítið. Þarna? Komdu. Hvert? Og nú lag, farðu. Hvað eiginlega að þér? 4, 2.
Þið konur storkið guði með léttúð ykkar, fleiknum, kjólum og andlitsfarða, iðrist nú, iðrist! Iðrist! Þrír, jafntefli. Árið 1490 dvaldi Leonardo hjá Lúðvíki Mára í Mílanó. Hann kynntist drengnum Salaíno og ættleiddi hann. Takk. Áttu heima þarna? Svona! Barnið var ekki aðeins sólargeisli. Skræður, ekkert nema skræður. Leonardo lauk fáum verkum. Þar á meðal er mynd af Cecilíu Gallerani og önnur af hljómlistarmanni. Hann var þó með stórvirki í bígerð, mikla höggmynd af Francesco Sforza á hesti. Fyrst ætlaði Leonardo að skrifa rit hestinn og annað aðferðið við að hella bronsi í mót. Og svo dundaði hann sér við söng og dans og hirðbúninga. Sæktan, fljótur! Já, herran gerir boð fyrir yður, hann að deyja. Árið 1492 dó Lorenzo frá Medici án blessunar Savonarola sem brátt á hátindi ferilsins. Tökum þennan! Komdu með peningana, komdu með þá! Þetta hús! Já, í þessu húsi! Já! Börn eiga að vera hlýðin við foreldra sína. Lagleg festi! Komdu með hana, kjölling! Brenna! Iðrist öll, iðrist synda ykkar og alls þess sem þig sækið annað en til Guðs orðs. Iðrist! Nei, þetta svo falleg mynd. Iðrist meðan enn von. Sigur Savonarola var skamvinur. Nei. Með honum brann síðasta vígi hinna myrku miðalda. Sama ár fann Vasco da Gama sjóleið til Indlands. 6 árum áður, eða 1492, á andlátsári Lorenzos frá Medici, sameinuðu kristnu þjóðhöfðingjarnir Spán. Útsendari þeirra, Kristófer Kólumbus, fann Ameríku. Alexander Borgia var pái. Í Frakklandi hófst bygging Amboa-hallar, en þar átti Leonardo da Vinci eftir að bera beinin. Aldamótin málaði Mantegna mynd sín af Kristi látnum. Leonardo átti leið Mantúu og málaði mynd af Elísabet af Est. Síðan hélt hann til Flórens. Hann var tekinn að reskjast og skegg hans orðið hvítt. Hvað var hann að starfa á þessum árum? Eitt og annað, eins og endranær. Hann fékkst í rúmfræði, vélar, þyngdaraflið, ljósbrot, vefstólar, vasknúin kerfi, kúlulegur, myndtákn, svo eitthvað sé nefnt. Það auðvelt að afla sér alhliða menntuna, sagði hann með nokkru stolti. Da Vinci settist að í klaustri heilagrar Önnu til að vinna að myndpöntun. Honum gengur dável. Cesare Borgia útnefndan yfirarkitekt. Leonardo teiknar og stjórnar framkvæmdum. Hérna sléttum við og þarna rísvirkið. Staðsetning þess gerir það ósigrandi. Þegar meistarinn snýr heim til Flórens árið 1503 er hann mikils metinn maður. Fornvinur hans Di Credi stýrir nú vinnustofu Verrocchios. Sama ár útskrifast ungur pólverji Nikolaus Kopernikus frá háskólanum í Ferrara. Leonardo da Vinci vinnur að verki sem verður eflaust stórfenglegt málverk. Það er Orustan Viandiari. Já, það er sant. Þetta verður stórfenglegt. Orustan hestar, já, prjónandi hestar og allt. Æ! 4-3. Ó nei, 4-4.
Já, það verður, nei, en fallegur fugl. Sá hlýtur nú að geta flogið. Já, svona eru vængirni, já. Já, farðu nú. Maður verður að sækja einbláttur til náttúrunar. Þetta nú of! Hver borgar fuglinu? Já, hérna, gjörðu svo vel. Takk! Þannig eru þeir. Malaðu þá. Malaðu þá og það í kvelli. Áfram! Fimm. Hann of kætt. Hann of sterkur. Ég ætla að segja að við þessir aldavinir. Meistari, megum við sjá teikningarnar? Ég skal sýna ykkur þær kæruvinir. Hvar á þessi vegg myndi að vera? Á þessum vegg. En myndin mín, hvar á hún að vera? Lýsningin best á þessum vegg. Ég vil fá hann, gamli skröfur, ég vil fá hann. Hinn ungi Michelangelo skapráður mjög. Það gleðilegt að endurheimta gamlan vin. Skálum fyrir góðra vina fundum. Skálum. Já. 6-5? Nei, jafntefli. Da Vinci og Di Credi áttu leið hjá og þá fekk ungur málari hugmynd. Það var Rafael. Tvímenningarnir sitja í nefnd ásamt Botticelli og Peruccio. Nú á að velja dæðinstyttu Michelangelo stað. Ég vil hafa hana þarna. Komdu ekki nálægt þessu. Hvað ert þú Steingervingur þinn, alltaf að gamli valda skröggur. Michelangelo og styttan hans falla eflaust fljótt í gleymsku. Hálsmálið. Nú jæja, þetta full mikið. Svo það andlitið. Þetta andlit. Mikið sem verst. Já. Skemmtir. Bíddu. Leyfist mér frú. Já, fyrir takk. Já. Gætu þér brosað aðeins til mín? Brosa aðeins. Nei, nú nóg komið. Þetta gengur ekki. Ég vil ekki sjá hana meir. Jæja, nú þú friður. Ekki sem verst. Sé heppni með mér, væri hægt að fljúga þessu. Salai, komdu hingað. Líta á flugvélina mína. Maður flýgur með því að beita handleggjum og fótum. Þú verður fyrsti flugmaður sögunar. Sjáðu, já. Ég sjálfur? Nei. Þú áttum eftir að sjá allir þessu, vinnur. Sjáum til, gjörðu svo vel, farðu, vinnur. Já. Herra minn! Já, gjörðu svo vel. Takk. Klaufi, þú ert rekinn. Mig vantar sjálfboðaliða til að fljúga vél minni. Vængirnir eru fótstignir. Ég býð mig fram. Og ég líka, ég er fótsterkur. Hvað, komið þið bara báðir? Þið stökkvið bara fram af, einfalt mál. Fuglarhæða. Ó, það er hátt. Ertu smeykur? Ég er ekkert smeykur. Ég er hræddur að þú sést of þungur. Þú færði að bargað. Hann flýgur! Hann flýgur! Nei! Þarna er það! Brosið! Brosið! Já, loksins. Hættu!
Dag nokkurn var meistarinn á ferð Arnórdal. Þá sá hann dálítið sem vakti forvitni hans. Samkvæmt Biblíunni skolaði steingervingum á land eftir Nóaflóðið. Sé það rétt, væru skeljurnar dreifðar í leðjunni en ekki reglulegum lögum. Já, það ætti að vera þannig. Heyrðu, við skulum grafa með bakkanum. Það var hættulegt að efast ritninguna. Á Spáni voru menn brenndir á báli fyrir slíkt. Það sem ég hélt. Þessi reglulegu lög afsanna kenningu þeirra. Taktu við! Þetta enn rakt. Það þornar aldrei. Hvað nú þetta? Hvað ertu að gera? Bíðið bara! Var það undir þetta listaverk sem þau heimtuðu besta vegginn? Leonardo krafði gjaldkeranum greiðslu og fékk hana í koparpenningum. Hann var sármóðgaður og ákvað að yfirgefa borgina. Árið 1506 hóf Bramant byggingu Péturskirkjunnar í Róm. Verkinu lauk á 1. öld. Árið 1508 hóf Michelangelo að mála loft Sixtiusarkapellunnar. Þá sagði Leonardo: Kenningar mínar byggja á eigin reynslu en ekki orðum annarra. Hann gerði tilraunir með ýmislegt, hljóðfæri, vélknúna trommu, rúmfræði, alls konar vélar, tannhjól, úrverk og ótal margt annað. Árið 1510 ákvað Kóperníkus að bíða ekki aðeins í 9 ár eins og Pýþagóras sagði til heldur 4 sinnum 9 ár áður en hann birti rit sitt gang himintunglanna. Þá vann Leonardo brautryðjanda starf á sviði líffærafræði og annarra hugðarefna. Hann hannaði fallhlíf. Svo reiðhjól sem knúið var tannhjóli og keðju. Það liðu 4 aldir þar til annað eins farartæki birtist aftur á sjónarsviðið. Leonardo samdi verk málarlist og svo málaði hann sjálfur í tómstundum. Nei, ekki alveg. Árið 1512 lauk Michelangelo við kapelluhvelfinguna. Já, þetta sleppur. Rafael sýnir meistara Leonardo nýtt verk. Lítið á Plató, þér eru fyrirmyndin. Bramant vinnur að Péturskirkju, en Da Vinci teiknar sjálfsmynd. Ég þarf að fara út. Á ég koma með? Nei, Pétur. Já. Bíddu bara. Margir ræja hinn aldna meistara. Ég sá hann vanhelga lík. Það sást til hans þar sem hann var að vanhelga lík. Það sást til hans þar sem hann var að vanhelga lík. Nokkur krónublöð. Já. Negulnaglar kannski. Já. Lítur spennandi út. Já. Vilja þetta. Lítisháttar af þessu, já. Já, þetta betra. Já. Hann býtti dularfullablöndur. Ég hef séð það með eigin augum. Já. Hann skrifar skrýtnar formúlur eins og seiðkall. Árið 1516 var Leonardo nóboðið. Sama ár vakti Móses eftir Michelangelo mikla hrifningu. Leonardo þáði heimboð Frans fyrsta Frakkakonungs. Það kemur ekki með. Nei, ég er með höfðverk. Jæja, þú það. Leonardo hélt til Frakklands án Salarino.
Ég vil fá þessa mynd. Hans hátign vill kaupa Mónu Lísu. Kemur ekki til greina, hún er ekki föl. Skilið konungi gullinu. Hans hátign verður óhress. Skilið því. Nei. Bíðið við, ekki. Ó. Komið með myndina. Þetta er allt gullið sem til er. Ég grátbið ykkur, burt með það. Nú til ráða. Ég grátbið yðar hátign skilið myndinni. Þakkið þér fyrir. Úr því þér kunnið svo vel að meta hana, skulið þér eiga hana eftir minn dag. Ekki naut Leonardo myndarinnar lengi, hann lést árið 1519. Þá kom Cortés til Mexíkó, Magellan var komin halva leið umhverfis hnöttinn og Karl V var nýorðinn keisari.